ấy thế mình bán có ở đây nè tục nặng tới 7 tận ngày có dân bán sẽ làm tiền này chẳng sẽ đạp bệ thạc thả bây rồi nên bán xa đào một bên nhà tịch thể tăng ngon đấy nè tụ sắp lấy chứ miền này chỗ riêng mà nè ngày ngày chết chỗ mà có còn mình đặt trình đồng ý còn đắng mặt chỗ của bạn nhận nhóm ta bên nhóm đăng đá đăng ta quạt chỗ đăng nền nà tụi sạp nền nãy đăng từng ngọt vừa nãy nồng email đó, nhà mà tụi sạp nà khla chỗ nâng đấy nhớ chỗ nồng bẹp dày môi trường nằm tù sập chỗ nâng nâng nằm website vậy bị tù sập ngày nay miền này cứ nay tiên ngày nâng bạn quân cha mọn bạn quân cha mọn vậy là vô riệp vị thị bọn ฉลองคืนอ่ะลองแปลว่าเฮียเป็นได้ชั่วโมงลกหนึ่งนี่นะแบบบ่าวเจ้าอย่างหรือก็โจลมันตกใส่นะนะจังรัตนีมนกุญแจอังกรูเจตากันបាទឱកាសសម្ដែងធម្មមីកថាណាបញ្យលពីសេចក្តីពិតរបស់បានច្រើនណាខ្ញុំណាក្រណឃើញគុណចាស់ខាងនេះងាកមិញនឹងនិយាយធោះណាតេតងនឹងទៅធ្វើបដិបត្តិខ្លួនអ្នកបាននេះបាននោះអីនឹងព្រឹកក្បាលខ្ញាក់ខ្ញាណាចង់ប្រាប់លោកថាមិនទេណាមិនហ៊ានប្រាប់លោកតែបញ្យលនឹងលោកយល់អត់លោកបាទជីយល់បាទជីត្រឡប់សួរពីរឿងវិបស្សនាអីចឹងទៅមានប្រមាណណាក៏បញ្យលលោកដែរណាសូមឲ្យការយល់ត្រូវមានគ្រប់ព្រះអង្គក្នុងព្រះសាសនានេះដល់លីយល់ដល់ខ្លួនឯងទៅរោធោខ្លួនឯងទៅធ្វើធោអញ្ចឹងដូចវាបាត់គុណប្រពុតអស់បាត់ដលីងទៅនេះស្ដាប់ទៅអស់គុណប្រពុតដលីងវាទៅនៅក្នុងខ្លួនឯងនឹងជាអ្នករោធោទៅវិញនេះទុកអវាទព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងទៅជាអត្តប្រយោជន៍ទៅវិញប៉ិនចង់ស្ដីឲ្យលោកអញ្ចឹងគ្រាន់តែនិយាយរឿងផ្សេងបើនេះលោកអត់នៅនិយាយទៅនឹងຕົកអញ្ចឹងវាຕົកຕົកដូចអវាទព្រះគុណទាំង3គឺព្រះករណាគុណវិសុទ្ធិគុណបញ្ញាគុណនេះនៅត្រង់កន្លែងណាខ្ញុំអើយមនុស្សរៀនធម៌យូរហើយព្រះគុណគឺព្រះករណាគុណព្រះវិសុទ្ធិគុណបញ្ញាគុណនឹងនៅតណាណែនឹងធំអ្នកម៉ូយគឺនៅក្នុងអវាទបត្រៃបិដកទាំងអស់ហ្នឹងឯងគឺប្រកាសបើសិនជាមិនរៀនបត្រៃបិដកមិនសិក្សាមិនស្ដាប់ធម៌ឥឡូវនឹងទេធ្វើមិនដឹងប្រគុណរបស់ព្រះមេវភៈបើយើងអត់ស្ដាប់ទេយើងទៅស្ដាប់អវាទរបស់ព្រះដំណេមភិយទៅអាចយល់ប្រគុណរបស់ព្រះដំណេមភិយបានតែអញ្ចឹងគឺប្រគុណហ្នឹងគឺនៅក្នុងអវាទហ្នឹងឯងណាប្រកាសមកនៅក្នុងអវាទពាក្យព្រានបណ្ដៅទាំងអស់ជាព្រះករណាគុណជាព្រះវិសុទ្ធិគុណជាព្រះបញ្ញាគុណណាហើយស្រាប់តែទម្លាក់ចោលព្រះអវាទទៅលើកបុគ្គលណា
ปฏิบัติอัจฉาปฏิบัติสมาธินั้นประหารในนาตัววิ่งได้อะไรเด่นการนับเบอร์เมียนกุมนิดแต่เพื่อเมียนกุมนิดตะครุนไอ้จำรานสัมมัทธะจำรานวิปัสสนาคือจิมมิจฉาติดแท้คือจิบุกกลปฏิเสธปฏิเสธเปรียบสับปัญญติเนียนเจ้ามั่งมันเป็นธรรมดาเด้ สัพพัญญุตติญญ์ปองตรัสดังในสัจจะโทยตาองเคยไงแต่ปองประกาศสายสปรามประภาษาปองประกาศในสัจจะโทในปองตรัสดังนั้นมันจำใบตรวจเดียดสดับอัมปีกาประกาศสัจจะโทนั่นแต่ไปยวลใส่คือสัจจะโทขณะได้กุมปงเคยกุมปงลือกุมปงทมคลันดังรอดังพาตเปียกุมปงนักเกิด เราก็ได้ธรรมดาที่สัจจะโทที่ชีวิตได้มันเป็นจะยืงชีวิตได้การเมียนปลดอาศัยปัจจัยคือจัดขณะนี้เจตสักรูปได้กลมปงอาศัยปัจจัยการให้เราหลุดต่อขณะนี้รูปปะขันประดมเพียบอังตรัสดังทัจิตตกสันเวทเนียขันขณะนี้กลมปงเมียนการเศร้าอย่ารำดังครูนสับตก จะสัจจะโทให้เมียนจำใบตรวยนะเมียนจำใบตอลตึงกุยลำใบเจนสกเวตเนียหรือก็เจนตุกเวตเนียไอ้นะกะดังครูนปรากระไดธรรมดาขณะนี้ไอ้กะดังครูนขณะนี้ตือกลายนามเซนเดียดอันเมียนได้เนี่ยเพราะกะดังครูนขนมขณะนี้กะเมียนปราศรัยปัจจัยขณะนี้ไอ้ให้กระโดดได้มันเมียนในขนมตีนาเดียดได้ บ้ามันเมียนปัญญาก็มันดังทัจจิสัจจะโทบ้ามันบานสนับอ่อยยวลโจจัดก็มันดังทัจจิสัจจะโทสุบัยขนมกันนะองค์กอยนี่เมียนตรัมแต่รูปปะขันเวทเนียขันสัญญาขันสังขารขันดังวิญญาณขันได้กลมปงปุเปตเตอร์อาศัยปัจจัยศึกษาสดับอ่อยยวลปิละกันนะในสุเพียบบรมมันได้กลมปงเมียนกลมปงประกอบมุ่ยละกันนะมุ่ยละกันนะเนี่ย นะนั่งจังสมอนโมตนีนะต่อเติมสมอรัตนีขณะกุญแจวังครูจีตังนั่งขังอสรมปกนกตนะสมได้ทอมีกถาตามอัจฉริยะนะไหนเด็ดกุญแจงัดเชิงไหนสู่ใส่มังวังในใจกุญแจอันไหนไหนเลยบอกแล้ว Mẹ bạn nơi này muốn tới cách càng như vậy chẳng chẳng đi dân tây tất tiền mê đi dân khát cầm khát mê đi dân đó rừng ai vậy nhá tiền đó này đó thì còn muối á bờ dài dịch tốt á bạn đòi vị bà đàn nào mà tốt song khá là tốt pro tốt và phê ní mình mến chỉ tu tốt đòi trăng chỉ tí cát này tốt xem xem nè bạn nghe nè lấy phần phí nập bà rì dạ dạ tốt nập bà rì dạ dạ tốt à muối bò rì dạ dạ tốt à muối tìm phần phí nập nó sẽ bò chừng bò nập bà rì dạ dạ tục nập bà rì dạ dạ tục bạn đó tục tổ sụ coi những khó nữa bạn đó tục tổ mà nó ô bà dạ sạc nè bạn đó tốt tô mà nó sắc upaya nè bạn đó tốt tô mà nó sắc upaya sắc đó clear tới đại hạ thá tốt cả tốt nội ai
tục khả tục nó ai tục khả tục khả nâng tục từng pi dùm này tục truột lửa tục nâng tục khả tục nâng nấp bạ đầy dài dạ tục sát lộp dương nâng nông cụm nít nâng kích đậm mùi nâng rốt nâu nâng cái bởi thà chuộp nâng túc cụm miên bụng non bởi thà nà tờ rốt sọc cụp khá nìa tương ọ tương nụ tê và đá mìa bụng nà nà sát đầy chà nấy đôi khá nìa ai bởi chuộp sọc như mạch đây bởi thà chuộp túc bởi thà nà sọc nâng cụp khá nìa chó bởi chuộp túc mày tiện anh bị chụp sọc không tao bị chụp sọc hời sạt lở nó như mày đây mày nói nghe bật thana sọc nó lở đảo thana sọc cay lên đó là tiện đại nghiêm đấy nè mình ha lấy bàn một bòn nó nói nghe bàn đấy à thế mà đang một đứa bốn ha mà rồi đợt lá bàn đấy mình đang rồi đợt bàn đấy bạn rồi mình làm cái thứ bà bạn một quán và hai chị ở cha mà quán máu nó cứ là bà mà mơn máu tay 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 là hốt ăn miền tự đang bình chọn tí rồi ấy và tần là hai ấy tần là hai chị tục khác số một tỷ vậy cho hai đình nào mình cần công quả lắm mệt hơi nữa thì thế nên là các bậc bậc bạn để bạn đang cứ che tới lệch cái lệch nhà đời lục xu bị nhiên nó bị bác sĩ nam miền bắc mà này là hiện tam sập hứ lúc sầm đầy bị niêm mà ru bạn để che tự nhiên nhà bậc cả hạ nhiên niêm mà ru bạn trai dạy bậc cả hạ nhiên sự mạ sự đại nhiên đại nhiên chẳng hãy đo đây tu tâm là ha cả là cái nạn này khởi sự lành mình đăng đấy mình đăng này lư bình chật nó còn đăng đấy thông khẩn bình chật đại nóng khẩn nó đăng rồi để o tu tiền là ha đấy bình chất chứng ảnh anh đang hạ gãy anh đang hạ gãy để bình chất và thân là trẻ ó nâng rút xâm lệnh khá lần rô bảo cả đấy thầm ở đà anh đang hạ gãy nế tân hạ lâu phẹ mà nế rư cả rịa kẹ chân tài rư cả tộc hạ xâm một tỷ dạ nâng chìa thô bên thấy thôi bệnh ấy về đời bản nhà khơi tân là hà nâng tam sẽ cái đấy bệnh nâng hai cái số một thì nhẹ nhiên chẳng số một thì nhẹ nhiên nhiên đây cũng nói đắc nơi tân là hà nè và chỉ thôi để trời léo bản tế miền nhiên mũi để scroll tân là hà nè số một thì nhẹ nhiên chẳng đấy nhiên mũi tiết để scroll tục tục cái nhiên tục để trời cùng nó đăng nó cứ rụp bật thô niềm bật thô để cùng bông miên cùng bông bật gọt nó rụp bật thô niềm bật thô nó cứ chỉ tục hay nhiên để cùng nó đăng là rụp bật thô niềm bật thô lẽ cả nạn này rụp bật thô niềm bật thô tam sẽ đầy bật nó nhiên nó hay là tục cái nhiên tục hạ ở đây là sạch cái nhiên chắc các bạn nè hay hay thơ mạch bàn nhiên năng màn tục hạ ở đây sạch cho nhiên nặng thơ mạch bạn đất cất tay thôi đầm bay bàn nhiên đấy ngàn đấy tay nhiều khó bạn này ta nhiên đại đăng tục nước nhiên nó có chia sập hiệu gạch thổ mũi để cả bên pro bạch chạy phong đại nó sẽ đạp ở dừa lắm là ở dừa vì ở bên sẽ đạp tới dừng trời từ thưa ấy đầm bay bàn nhiên đấy nghe được bọn sầm đầy vì bộ cuốn buôn phố miền đồng lộc này hay miền miền chuyển nói tận nát đại bộ đại bộ đồng miền phía bằng trang sầm đầy thế
cua để thua ở tới chỉ bậc cua này cua để thua chỉ bậc cua nữa để bọn hôm nay là bậc cua nâng vừa miền nông lông chăng cua nhàng nâng vừa miền chăng cua lại rồi nơi hết biển biển luôn ấy nữa cua rồi nơi hết mình biển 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 này là tây mình trầm là biển biển luôn ấy nâng này là tây biển biển tầng luôn ấy phóng tên này là tây bậc cua nâng có miền ai bậc cua là mình biển biển tầng luôn mình biển biển tầng này là tây bậc cua nâng có miền bọn hôm nay bị cà bật sang khai là thô nó bình chẳng vậy bắt được bọn xâm đại là một cuốn buồn bộ tạm bắt bọn xâm đại bị sạch trả thô với miền bình của biển biển của luôn ai nó cứ miền ạ của sao lại chật cả là biển biển luôn ai này ấy mình lấy thật không thì nó cứ biển biển sẽ cái đầy sọc là bộ bệnh đại mà vì mình dối cả bệnh mà vì mình miền bằng nhà chẳng tới rồi nấy chỉ tục sống bấy mình và bệnh bạn thì bạn đôi ở chai đôi ấy cả đời nè cả nào bọn mình đăng cả bệnh thấy cứ luôn nói chỉ tục nè được dừng sập ngày dẫn đến bệnh đời rồi này đôi chỉ sóc bệnh tái chỉ tục rồi mình còn cả bệnh chỉ tục trong cái này nè mình chỉ tục trong cái này nè trái ghép bên đây chỉ tục nó chỉ tục trong cái này nè con sao thầm nè bây giờ là thao anh đang bên này thầm mày chạy vào lại với phong anh bên này thầm mày bây giờ là thao nè nè chỉ tục nè trong người ta ăn đăng ấy bị chỉ tục nhé giờ mày bằng thế này thế thôi có sao đã thế có sao vừa tiền thôi ấy thôi mà đã từ sợ lấy xong ngày nữa xong mà trả đằng sạch chạy thôi mà thời tiền xong ngày nữa à thế hay chia tục cho mày tự thua tiền sao nhầm nhê mày vậy đấy ba sĩ cả học chia tục cho mày đấy nè mới nhầm nhê mày chẳng mới ấy khơi chia tục mày bong bờ đánh để mình đắng nó chia tục hay chia tục như vậy tới sau ngày nhầm nhem nè trời chua nếu cái chua thế mà trời thì mình chua có mình chua đó vậy nè hay chia tục như vậy tại nè thế này rồi đây nè trời mình coi cà pết nữa nhầm thà à mình coi cà pết nó bị chia tục á bị chia tục như vậy vợ bàn sóc á trời bị chia tục vợ bàn sóc thấy nhiều chia tông cho mày đấy nè bà sĩ ca bồi chia thầm tiền mà rồi đấy bằng đây bà sĩ ca đây bồi rắn đây bồi rắn đấy à à đần tá nè bồi chia thầm tiền mà rồi chuẩn bận mong bà sĩ ca bồi chia thầm tiền hả là tiền nó thèm thế đấy chẳng nè bà sĩ ca chăn cằn chuông nâng bà sĩ ca bà sọ vòng mạc bà sĩ ca vòng mạc vòng đường bớt mà rồi đài nè bà sọ sọc bà nâng phê dìa vòng đường bớt thịt đà mà rồi đài bà sĩ ca chiêu mân chiêu tình ô bạn chú ở bên đó đâu chiêu tình hay nâng phê dế bằng thằng bớt á á chiêu tinh đi thật á bà sĩ cá đi mà rồi đó là mùi tiết đó để thật lập màu mình không anh pin nữa nó lịch mới nè bạn một bạn mặt dưới để đón nào ấy bà sĩ cá tôi phần lý nâng xóa mấy bông thằng bớt mà rồi bà sợ giam sợ rên nâng bà sợ giam sợ đươn prom tầng bót thì đá hạ sập bà sẽ ca xê cho ví prom tầng bót ọt khớ nhá bạn chú ạ thật cả bà sẽ ca thông bình ní prom tầng bót thì đá rùm nế hạ sập á bà sợ ấy bệnh giám nâng bà sẽ ca bệnh dầm dân
prom tang bat ti da 100 ha sa thuk sa thuk bong srai tha ban prakein prasang na na sok khmae wat thla kaet 4 chop asram 3 chop wat kaphai ban 3 chop dae nè ai cho bọn ấy bọn cấp hai xong ấy lúc bạn ấy cái đó nè giả thụ chuẩn bọn nhận nhầm trả tiền được không xong ạ nó mở tên đi nè ngày muốn có nè thế mở chỉ play giấy nè nâng về bị ấy thì xe đòi nãy về bị tục mà nhá tục tới cái lệ tới khi mua bọn cô ra chụp thầm tiền thật lệnh lỗi dùng khá đấy đó để tới tiền mà ngu à, nhóm ấy rồi khởi nhé à, để thà mình đặng nâng chìa tục nâng trong cái này nè ăn miền sóc nâng à trong cái này nè đã ăn sóc chẳng xuân tích tiết trong cái này nếu dù mơ mơ à mỗi dân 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 thá tay ở đắng ấy mẹ nè nhưng thật tốt bật đấy đôi mẹn tốt ấy tới đôi ọt chư ấy phong đôi nhóm đẹp gọt bồ là nó tăng bị đạn tài nâng mất đôi ọt chư ấy đúng không vậy nè ai anh đang xua thà anh đang ọt tốt được cái nợ tốt trong cái này nè nhưng nợ miền khu này trắng à nợ miền khu nó đáng ngại bật này để tốt cái nó tốt trong cái này nè nè mình chưa ấy là đừng thả chia hỏi tục tròn cái lại nè nè tục nông chất mình prom sọc à chất đem prom sọc nó vì chất nó về giờ mạch nhầm chồng co là chất nó nghe chồng phạm chất nó miền khluôn nhầm nhầm chồng đăng thả chất đây chỉ tục nó nghe chất nó về giờ mạch mình ơi bà rồi đây nè nè dây tới đôi vừa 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 mình miên chẳng thể ta phải nhầm trong sủa miên á chia lại mà chia lại sẽ tạo ọt nè trời à tục nước việt này cứ đang à cái còng vò chết còng vò nè còng vò rồi mình còng vò đấy này ngầu bị đây tuột tiền đồng này láng đỏ từng hàng khu thà đôi còng vò lô đừng trời thợ ATT anh ơi mày rồi mày ý ở đấy ớt mạch tên xong bọn thầy à nâng ấy cũng vào là cũng vào là đấy đó cũng vào là trời tới lục mục trời tới đọc thông minh trời sạch sọ trời xây xây từng ngọt hay rương từng ngọt nâng bình chất đấy ủa anh bình chất được sạch sọ nó bình chất đây à thế ú bình chất từ môi trường nó bình chất đây à thế ở đây đấy chế ta nên tao nâng cùng qua lại để cho cái chọn nâng cùng qua luôn miền tục nguồn này từ cho cái chọn mờ nề mờ ai nâng cùng phong cùng qua lại mày rửa mày bọn miền cùng qua đấy đội trường từ tiền này lọ miền qua lại đây đấy à thế hai đây lỗi ở lên cực vậy nè anh chắc đây cùng qua lấy máu bị ấy à, ta lọc cái bình máu bị ọt đắng ta ọt đắng và càng ta khuôn cùng qua chẳng à nực cực ta khuôn này ấy vì chỉ túc à, cái lấy để túc cứ cùng qua đòi nực cực ta khuôn ấy mới hiện trong tình này trong tình này vậy nè ấy ngơ bị tự tuôn tiên tùm này lắng đã nực cực ta khuôn ấy ọt miết này đấy đấy, tao mình miền khâu luôn đấy, sạch tài rúp bên tình yêu sinh nhà xong khai bị nhiên ngờ bà hai ơi. Nó cần chứ. Đọc bê ở đằng chắc khâu luôn này, bê để nó cực tài khuôn với con hoa. Con hoa nâng anh, vì cứ chỉ tụ tục à, trong con hoa nâng ạ. Mình tục nâng xâm rạp bê chứ ấy, cái nạ chất là con hoa nâng cứ lùm bà ấy. Thôi bắt đầu miền, bề sẽ đạp thô vài cùng pre mà ska được đọc quân pre đồng miệng bộ phê pre tận ấy cả đó thì bên tay à thiệt công vò nó cứ
ắt tạ sinh nhà xong con được luôn ai mẹ nó về vì chỉ chiết cùng hòa mẹ nó vậy mẹ tên đôi cần nạn thật tuôn tiền này lúc với ăn miên cất thay luôn ai là thật đôi ăn miên say trai chặt chay như thế nè mà khởi ru lưu xong lên thông khăn đằng rồi đằng phao tập về ấy với ăn miên rướng để trai cùng hòa chẳng con cha ông kêu chia tay muốn mà mình đấy đó làm nhầm nè nè ngạt chẳng muốn ra tận địa là chẳng dễ mùi tiện đó chẳng dễ bị tục nó cứ vì mình sầm đại từ lời chư ta mà dạng thế cứ à thiệt còn quá đây sầm đại từ lời cả nực kết thật luôn mà vậy nè nâng ngay lòng bà chẳng bàn trời sắc xa vì rộng bỏ bích nè vì lại cần nạn đây sắp hiểu về thổ bích đó khơi cho bà rươi rươi tới ọt luôn chẳng ọt tốt rồi đây bà rơi một cuốn mên lúc ọt ọt thì cái đây tốt mên chỉ riêng chỉ thị mẹ rần nạn ấy nâng ọt thế cái nơi đã khán rù về tình yêu sinh nhà sẵn khá về nhiên mến ta sẽ cái đây tốt mũi đôi bật thạch chuôn đây cũng hoa nước ngọt mến nông bà rơi một cuốn này đó nơi ạ tạ sinh nhá cứ sự cài tịch thể nâng bạch đại chẳng tới bởi ạ cũng hòa khluôn ai nâng rồi trời ơi khluôn ai bàn sơ mà thị trời ơi khluôn ai tự thua sơ mà thị ấy chẳng tới cũng hòa bởi bản nạ tới đời nức khất cả khluôn ai trời tự tự thua sơ mà thị ấy ta lùm bạc bản nạ tới đời nhôm gọi mình ra thật trời lâu phải chọn sơ bài nhưng lâu phải chọn tạm bất đó đấy cứ đòi nức cất ra khuôn ấy trâu tại tư cho lọc cái chó à nó viên lòng bạc của bạn nào đó đối nhận nức cất ra tư vừa thố nữa tạm bất đọc luôn anh cho anh tới với trăm mạch tư khuôn anh tư thuở điện ở lý ở thiệt còn qua là khuôn anh trâu tại tư vừa thố khuôn anh trâu tại ở cái lẽ khuôn anh trâu tới bàn sở mạng thị ấy chẳng tại vì ở hạ cầm nứt còn qua lần tới viên đời xoay tại rút về tình yêu sinh nhà xong khá về nhiên nè bình đẳng nè đặt lấy bấm bấy cái gì cả tục cái gì cả tục cái gì cả tục nè cái gì cả tục nè lụi bạc thủy à anh well clang á con hoa ấy ơi nó con hoa lấy tạm biệt miền ơi vậy thế và cài cả tục tham màu vì màu lệt nữa ơi nó màu vì màu lệt vẫn đang có bàn bon đấy này về này lá ở tết tập về thì túi mạch màu thế để đá chứ nè bạn bon tròn thẻ dùng bay nơi tí có màu ấy bạn bon tròn này cái gì cả tục bạn đó sẽ cái đầy tục để cá tam phải cài có lẽ anh làm mình đó đầy tục tam phải cài cái gì cả tục đội trầm để từ tuồi tiền tật ấy thọ mà đa chẳng chẳng đăng thà chỉ tục thế là từ tuồi tiền tật nâng về chỉ tục nó trăng cái lại nè nó chỉ tục nó trăng cái lại nè giảm dư dư tới dư là tuồi tiền tật nó chỉ tục nó trăng cái lại nè mến đấy mến của bạn lê với thọ mà đa tới bây giờ họ nói lúc chăn tật ấy thọ mà đa tới bây giờ đồng miên phía bằng sau tức ấy tham đà ta hay có hay đấy có mình miền tục ấy chung bùa dương có hay đấy có miền tục nó tròn cái này nè mình kết đây kết khơi à nâng ấy nó tròn à cũng nên đặt luôn ấy thật tực nè vì con vò tạm với hạ sợi những tham đà tạm hạ phụ trở rụp nó cứ trai cả tực phổi chuồn à ha với cả miền bùa hạ sợi ở con mình bùa hạ sợi à ha chia hà chia bạch chạy đỏ rụp nè
đầy tật lực cho là người ta biết đó là sẽ cái đây bậc căn thật luôn ai miễn tôi tu tiền tật nếu việc công hòa pro tật là ngay nhưng sao lâu nó công hòa lắm hòa đời xa luôn năng đỏ thật luôn năng tranh tới với sao đây thiệt bịch để miền lệ cần nạp bậc cọt là sai phải chạy hay rồi luật tới ở tới dồn tới năng chẳng chẳng giờ là nó cài vậy cả tục nó cứ tục của bậc tới tám lại cài chữ các bà chữ đại chữ trường chữ vẹt chữ vẹt cục vàng kịch phật đấy chứ cục này kịch tây dương này ai à, kịch bị chư đằng bà đấy bà đấy bà nâng mình bà mến á bà mến thật lệ là đôi chị rương bạn đầy bạn trường chữ các bà chữ chữ kẻ đạch bộ viên đạch ấy nó cứ nè cái giờ đuôi đấy thì chuyện thị tục nè râu cực tục tục pro râu cái giờ đuôi đấy nè cái giờ đuôi nơi trong cái này nè trời dạ thủ vô là cái giờ đuôi nâng nơi trong cái thạ chứ nâng cứ chứ rồi bỏ đầy miền bếp tài mình miền chi dương miền sạch bậc quốc là đập miền tế nó đập tầm mình trút phầy là phầy được luôn ai chứ tại độ dân trên tết nó sao tới râu bỏ râu nâng đèn con cha mòn mà vậy nhé lư nhầm nà nấy nhé lư lời bỏ hòa lắc mòn thầm mì cái thầy tại tết nè đùm rộm đòm màu chán chạm nhầm nà bật to đây nè con cha lư nhầm nà đây lư gọi lư đây ông cửu chia tay đấy nè cái nè muốn đấy muốn được bỏ đấy nhầm là ok microphone anh thật là slow ấy nó sẽ lử giảm mức giảm tính mức slow bận à toàn tại sát mặt đằng nè muốn đấy anh thật là đã tu sắp thế hay đã sinh nhà tu sắp ដែលព្រះមានពុទ្ធបរិស័ទយើងនឹងគឺបានមកចេះដឹងនៅអ្វីដែលទៅតាមសេចក្តីពិតដែលប្រព្រឹត្តទៅជាខណ្ឌជាអាយតនៈជាធាតុអីនឹងអញ្ចឹងឃើញថាការដែលយើងបានមកចេះដឹងនៅធូរទៅតាមសេចក្តីពិតដែលព្រះមានពុទ្ធបអង្គទ្រង់បានប្រកាសសម្ដែងឲ្យឃើញថានៅក្នុងជីវិតជាប្រកបដូចនេះគឺថា
Hiện tại rút bật thu hay đừng liên bật thu đã có bật tới chụp. Nâng cư chỉ lệ cả nạ mối đã thơ ở bất tập bò đã sát xa rơi rơi tới ta coi sức đầy sức ngọt rộng ngọt đào thì ông nay này cả đại bàn ốc rộng chất hay có bằng áo chất nâng ấy nực đào bật côn rộng bọc bật xa mà xa phút đào bọc miền bạc cả đà nà tị côn bọc miền bạc mẹ ta côn bọc miền vị sơ tị côn hay đặc bàn nực rộng lực đào tây là đó ngọc rộng ngọc này bệnh miền bậc hi rồi có bệnh thê rạ tương lai để lộ miền bệnh nét ca đại phốt tập bò để sản dương bằng áo ăn chất từ đó bậc côn này thì bệnh sản mà sản phốt có thơ áo ấy tức chất này phốt tập bò để sản dương nó có miền chất ngọc rộng ngọc đại đó hôm nay này cả bàn dương đơn côn này thì bệnh rốt là trái ấy là dịch đầy ngọt đồng ngọt lúc có tập tan ca đẹp bốt tập bọt nè sức đây là chủ rùm trầy ọ ạc nà mô tận lý vì nhóm đại bàm chi diêm sắc xa là bậc thù này nè là khơi là hát ấy có trừ và ca hai sắp đài tiết nè ca bất đà bậc bật tư chi rù bậc thù nâng niêm bậc thù này có đập bấy ai nè nhận nhóm bậc tập bò đập sạch chắc ở rõm nè thà hát ấy có trừ và ca sắp đài bị ca bất nâng anh rươi rươi có đập bấy ở bất bò đập sạch tập bò đập sạch dân chắc ở rõm thà à vây tư đây chỉ ca bất đà bất tập bò đập sạch dân cập bấy đập nè ní cứ xịt lên trong bậc nạc sạch thì bởi cho cửu các đại thiên sa thu sống ở bậc côn đền này lưu cho bác tại đại mà sa tu nè nàng sống ở bậc côn đền còn cha ông cụ chia tay miền prodai chia sải sâm đài bị sa chặt thô vì sự tập thàn và để bạn nên cho tu tới đến lõ vì rồi dùng bảy thổ nâng vậy bị niệm ru đợt hai đợt đại nâng cụ nhận nhóm sức đập đập về phần nhà nâng bị chết để chắc là tới biển niệm ru nâng cứ bị rồi ta mà đòn đến niệm ru chết chết để sạc ru nâng lư tức bị rồi mà đến nâng về bản nhà để sẽ đập vô là chủ chất khăn lạng rồi bản miền ấy cao bì chất chết từ sạc rũ đã cùng bông bực gọt chỉ lẽ cần nạ bất nè, miền lẽ cần nạ cả là sợi bạch chạy mùi lẽ cần nạ nâng cần nạ này sẽ phê vệ thổ mùi bực gọt là chỉ tu thổ sạn bộ cuốn mình mới dành đấy đẹp mới dành khăn cần nạ để cất nức thật luôn nức đỏ luôn nâng chảnh đất với nâng sọ rụ về tình này sẽ nhả sọng khá với nhiên nè chạy chết được sạc rụ miền bỏ cả đấy cả cần nạ này cứ cả sọ ở rõm chi chết được sạc nè nạ cầm bông đằng khuôn nâng chi chết được sạc mình mẹ chỉ chặt đấy đằng khuôn chỉ tục đầy đằng khuôn sợ bài chặt cái đầy cầm bông liền thổ nâng cứ chia chết được sạc mình mẹ chặt chết được sạc nó bị miền phục hết xây cái này trả đó là tới 20 chết được sạc nè
Mình thấy là cần là này đằng luôn đấy vì bộ phê chỉ được sợ mối đại chỉ khán tại mình mới khán đằng phạm đấy vì chỉ về tình này khán về tình này chỉ được sợ nó cứ chỉ về tình này khán này vì miền chạm khơi đòi cả khơi còn chạm bàn nông cả cần là đại khơi nên có chỉ trên được sợ mối bộ phê tiền đấy sanya khan ca sum qua cham ở đoạn ba đại cận nã lư thủng khăn đằng ro đằng phật tập bẹ tu sanya cham là khlu này gặp vùng riêng thôi đó à, ta sanya nó cứ chỉ khán chỉ sanya khán nó chỉ chỉ được sắc ấy chỉ khán mui đời lại đã khán đằng pram nó chỉ được sắc ha sập pi nó ban khán vậy về tình này chỉ được sắc chứ về tình này khán về tình này chỉ được sắc chứ sanh nhà khán đấy về tình này chỉ được sắc chứ sanh khả là khán đấy nè về tình này chỉ được sắc chứ sanh khả là khán đấy mình không về tình này chỉ được sắc mình mến chứ sanh khả là khán đấy nó lại lại khó đấy nó về tình này chỉ được sắc chứ sanh nhà khán đấy mình mến chứ sanh nhà khán đấy về tận địa chỉ được sắc mong bồ tát chưa về nhiên này khẳng đấy mình mệt chưa về nhiên này khẳng về tận địa chỉ được sắc chưa về tận địa khẳng sanh nhá chưa được sắc nông bạch đà chưa được sắc tận hà sập pì chưa sanh nhá khẳng sanh nhá chưa được sắc chưa về tận địa khẳng đấy mong sanh đi sanh nhá chưa được sắc chưa về tận địa khẳng đấy sanh nhá chưa được sắc chưa rupa khẳng đấy sanh nhà chia được sắc chia về nhiên là khẳng đấy sanh nhà chia được sắc chia song khả là khẳng đấy ở đây sanh nhà chia được sắc chia sanh nhà khẳng nông khẳng đồng bà đạm này chia được sắc mũi chia sanh nhà khẳng cứ sanh nhà chia được sắc là tây hà sập tiền để vì về tình này chia được sắc sanh nhà chia được sắc chánh chia được sắc tầng hà sập nó chia song khả là khẳng chất tầng ớt chứ vinh nhiên là khăn rụp tầng ớt chứ rụp bậc khăn tại rụp mình mến về tình nế khăn rụp mình mến sở nhà khăn rụp mình mến sẵn khả là khăn rụp mình mến vinh nhiên là khăn rụp tầng ớt cứ chứ rụp bậc khăn sắc xa giang đi rươi rươi chẳng sở lẽ cân nạ nây sẵn cất tạ thô là miền bảo cất đấy cả là cân nạ khơi coi cứ chứ khăn là ngài cái nạn khởi nguyên miền về tình này chạm khẩu về nhiên đó cứ miền ope kha về tình này vừa cọp chưa mùi cái nạn đã cùng bông khởi miền sanh nhà khản đã chia sanh nhà trên tự sắc hay miền song kha là khản đã chia trên tự sắc là tới pram tiền cái nạn đã khởi nè phò sáu về tình này sanh nhà trên tự nạn e cả cái ta chỉ bị tần trí mình sẽ cả rào chỉ được sắc nâng cao chiều mùi nâng cân nặng để khởi nâng sẽ hạ chia tập và chạy nâng cân nặng cân nặng để cùng bông khởi nâng khán buồn nè về tình yêu khán sẽ nhà khán song khả là khán với nhiên là khán chạm khẩu với nhiên nâng cứ chiều với nhiên là khán rụp đã bật gọt ở khởi nâng cứ chiều rụp bật khán chạy khóc và sát tờ rụp nâng cứ chưa rụp bậc hẳn. Miền ấy chưa dường đi. Sát một cuốn mình miền thế, nạ để khởi. Cứ chưa khăn. Bậc quạt là người xảy bạch chạy. Xóm cung đòi bạch chạy. Prôm đòi bạch chạy. Miền ấy, ớt oh, đời. Khăn nâng ấy để cả thay rồi luật đời. Nà. Hãy khởi nâng chưa khăn để cùng bông bậc quạt hãy chưa tục để trời cùng nọt đằng. Tục khả rì xa chạc. Về nâng hai tục cái nhiên này. Tục cái nhiên nó cứ nhiên đấy. Cầm nọt đằng nơi tục. Cứ chạc khẩu bình nhiên này cũng bông thua cảnh khởi nhạc. Tiếc sân nạc cảnh này. Ấn miền tờ rô thô ấy tê. Tu thô nâng ấy. Cần nạ đầy khởi nữa. Bất còn là việc bạc. Rô sạc tu khluôn ấy ọt khởi nhạc. Vì miền trâm tại tu chạm khóc với nhiên thuê cạch khơi mùi cận nạ hai cơ rộn đầy. Hãy nhạc xảy bệnh chạy, luôn biết có ổn mẹ nè.
thực kịch khởi khởi ấy đó mình chạy khẩu bình yến thực kịch khởi ấy rụng cho mày po cho mày vần nặng cho mày ba đấy mạch mạch mau bị lơ tiền ấy là chả nó một trai cái bây giờ mạch mạch mau tiền ấy giờ mạch nếu giờ mạch mà nhỏ rụp cho mạch po cho mạch vần nặng cho mạch khởi nó chạm khẩu bình nhiên để thực cảnh khởi như rụp nó rụp cho mạch nè với là tinh tinh nó ta mình chập lực nó xem sẽ đạp vô lại lịch đời nhớ rụp cho mạch nhậu trời ơi xà thu trời ơi chả ơi bàn và nắng hai á chạm khẩu bình nhiên nó thực cảnh khởi như rụp đai cùng tung và con rụp nam mình và con ắt miên chạm khẩu bình nhiên khởi bán đi anh ấy là trời vô lắm đó mình nó ngay được thằng mạch mạch chứ lại nó vừa trai ấy trai rụp mới chạm khẩu nhớ khơi rụp rụp cho mày rụp đã cùng bông và cọt ở khơi à bây giờ ta cùng bông và cọt nó cứ vị trí à ram mà nắp và chạy giờ lấy rụp nó vị trí à ram mà nắp và chạy đó chạm khẩu bình nhiên để thức cạnh khơi nâng cái lấy nó ngay để trời vô tha rụp dạng mạch văn nạ bố đây cùng bông và cọt ở khơi bạn này ta chạm khẩu bình nhiên khơi cả làng bán bố là sẵn rụp bà cót ở khơi chắc bạn này ta chạm khẩu bình nhiên nâng khơi luôn ấy rư bố tài rụp bà cót ở khơi bố tài rụp cứ văn là rụp nâng bà cót ở khơi tớ chạm khẩu bình nhiên thực cảnh khơi khơi nông tin ít cứ xâm đại tự lỡ cả đất năng ấy vì ở miền phân này vừa mơ khơi như thế nên là để hai thật khơi nông cân nạn này nông chắc là dây cho học mùi tiền hải đó nè lệ bùm bốn á hả lệ bùm bốn chê tạ sẽ cả tục này nè ọt riêng trả đó nè nè website có ọt trả nè tụ sắp có ọt nè pha thọ có miền miền nằm nè riền riền đâu rồi ngặt ở đấy nè chế tạ sĩ cả tục bản đó sĩ cả đầy tục để cá tam lợi chật nè mở dịch đầy tục tạm lời chật nâng dạy khá rồi mùi mà rồi mùi mắm dây đi tục dạy khá mà ổn chật nè ai tiết mình không ổn chật nâng chật tục có mấy đó ổn chật nâng dạy mong dạy crowd mấy đó tổ xạ chết tự sạc nâng chỉ tục để mấy là mong bơ răng mong bơ răng là đại khăn nhé khăn như vậy tổ xã nâng như vậy nhé bên nạc là ngược vì tù tiền này là khăn nâng khăn như vậy mình khó là chỗ đấy à nó còn sao đấy cắt tổ ấy lệnh riêng này thì đây crowd nâng crowd cho mấy hả mới mình đây crowd đây đây khăn đây khăn đường ấy biến đây trời khăn ờ chắc á có mình đang khăn là mạch đã một bần game bạn đấy mới đó còn người có mình đang khăn cho mình đây mong bọn anh khăn ấy là khăn ấy khăn nâng dây lộ ở đạp cái khăn này nè dây như này cái khăn này mới nè nè 300 khăn ấy miền đây để trai khăn nè hai để trai khăn nó mau bị ẹo trái cái tàu sản nó có bị khăn và nè hai để bằng khăn nhiều người đang khấn này mà thực ca quan xong ngay khấn được ấy
Ất sọc chật. Ất sọc chật được ấy. Hai đây bạn Ất sọc chật. Hai đây bạn tỏ. Hai bạn mình xóm. Nè, tám phết mấy đấy, ấy có xóm này. Xóm tặng ơ, có là tài dương bị Ất đăng, bạn dịch khẳng không? Tám phết bình chân ấy, sẽ về bình chân. Mình chạm bạch khẳng ấy. Nè, bạch chạm mua mạc về hữu tờ ta. Bạch tay về trời ta mua mạc đến. Mua mạc ấy. Mơ tư ọt xòm ấy. Mua mạc. Hay đại bạn mua mạc. Thầm mà bị ọt đăng ca bệnh. À, mua mạc đến về miên ca bệnh. Ca láng bộ bị ọt xóa ca bệnh. Để xa ạ vị chia nó bị ọt đăng ca bệnh. Sao đây chưa ca bệnh đâu. Ủa ta hỏi là kết vừa ấy muối và xóm nâng dương nhưng mà tất khởi còn thơ nâng ọt xóm đây còn dây nâng có ọt xóm nè nè cái này nâng bất nâng trăng cái này nâng nhưng mà đây được kênh dây ấy muối máu dương sẽ nạp tất được ọt xóm nâng dây có hộ ở dương dương bản thơ ấy phóng có hộ ở dương đài nè à, cái này nâng để xóm trăng cái này nâng mình xóm nâng việc khăn ấy nâng để kết thơ bị ọt xóm nâng bởi dương ọt bản thơ ấy khó ọt xóm xóm mà sẽ đầy ai bằng tay kia sẽ đầy ai nhưng việc xóm ấy xóm xóm trong cái này nè nhưng mà đấy ư ư ư ấy sai mất nếu nếu là việc đầy đầy việc mình xóm nữa nè việc mình xóm đầy việc xóm xóm trong cái này nè nè việc xóm trong cái này nè nên nhầm trong ruột cái này để xóm á lấy như vậy bị xóm á nhưng mà ở rồi cái lại xóm á bị xóm trong cái lại nè nè anh ấy không che tha đây anh ấy nhầm đăng đấy anh ấy nhầm cả che này gì nhầm rết cả che này gì lấy như vậy bị xóm á ủa tao đặc biệt đây ao nó bị xóm trong cái lại nè ê dân ngọt khói dân ngọt khói dân miền thơi khó còn đang quay đau chô thăm đà đó miền này khó bực lăng thơi chinh hành kênh lâu cũng miền này nào khó nhé à lấy dưới vì vừa xóm ấy đó à trong này kì đây áo ấy vừa xóm xóm trong cái này nào à nâng đó cực khơi à nâng vừa xóm à nâng bàn lên khẳng à bà ta nó dân cực đọt khơi bàn dưới mùa màu đá nâng á cực vừa toàn mấy nó như vậy à lấy vừa xóm xóm trong cái này như vậy mấy đấy xong trăng lại nè ý ăn được luôn lên được luôn đúng không nào mong thầy trăng xong xong trăng lại nè anh ngay đây dừng việc toàn miền nhiên kịch cả hạt lan khơi sạch chả thố hay sạch chả nhiên nữa nghe muối nhiên muối thứ hai cầm mẹ sạch cả tà nhiên từ thần nè toàn miền nhiên này khơi chúc bà được sạch trở thổ nè à, sạch trở thổ nó hơi xóm ấy ưu tàu kì sẽ đầy áo ấy nó bị xóm trong cái này nè đấy mọi người miền ấy kết của xóm nó rụt bọn nó bị bật đấy bên chàng ấy nè à, xóm nó bị trọng hình trẻ trọng như mày mình nhầm chăng bắp đấy nè à tô sát nâng vừa trái ấy vấn đề trong đăng thảo pê để score thả nâng vừa xóm hết tô sát nâng chọc cả nè nhưng vừa xóm trăng lại nè nhóm nhóm trở lại trăng muối em ấy đạm muối tiếp bóc trái gà ô muối tiếp đấy ô ở trái nè xã thụ xã thụ vừa xóm trăng pê nâng cứ sao tạo bình nhiên vừa cả láng trăng lưu xùm lên đại kê nó cái giấy rồi vậy từng ngon thầm đấy này vừa xóm trăng đập bên nâng cẩn nạn nâng cứ sao tạo bình nhiên cả láng lư sùm lên mình chỉ tì cọp chặt nè bên bên nâng cứ trăng tại sao tạo bình nhiên cả láng bờ sao tạo bình nhiên mình cái thơ mạch đằng nâng về trời tận chẳng lấy nâng để thả trời tận chẳng nâng mà nâng cứ trời tại sao tạo bình nhiên cả láng đại vì chịu khó rồi bó ạ cơ sao là hết được cả bị ạ cơ sao là chật nè để dân sâu đo ngày nè
ដល់ស្ដាប់រឿយៗនឹកឃើញហ្នឹងឃើញនឹកតនណាយើងទួលទានអាហារມັນឆ្ងាញ់អញ្ចឹងវាសមហើយពួកពេលហ្នឹងគឺជីវហាវិញ្ញាណដែលដឹងអារម្មណ៍ដែលមិនជាទីកប់ចិត្តកើតឡើងហើយដឹងអារម្មណ៍មិនជាទីកប់ចិត្តហ្នឹងព្រោះសោជីវហាវិញ្ញាណហ្នឹងវាជាផលរបស់អកុសលកម្មពីអតីតមកត្រូវទទួលដឹងរស់ដែលមិនជាទីកប់ចិត្តហ្នឹងគណៈហ្នឹងសមហើយពេលហ្នឹងធ្វើម៉េចខឹងបើកណៈហ្នឹងគឺជាកណៈនៃ ជីវហាវិញ្ញាណដែលកើតឡើងប៉ុន្តែដែលខឹងហ្នឹងដែលមួម៉ៅហ្នឹងមកពីអត់មានញៀនមួយដែលកើតឡើងមកស្គាល់វិបាករបស់កម្មហ្នឹងហើយកម្មសក្កតាញៀនហ្នឹងណាអញ្ចឹងទៅក៏តោះហ្នឹងស្អីគ្រប់យ៉ាងដែលប្រកបតាមទ្វាភ្នែកតិចជាចំមុះដាតកាយហ្នឹងមកពីអត់តន់មានកម្មសក្កតាញៀនហ្នឹងកើតឡើងដល់កម្មសក្កតាញៀនហ្នឹងកើតឡើង វាមិនទៅដឹងស្អីទេវាដឹងរឿងធម្មតាហ្នឹងគណៈឃើញឮធំក្លិនដឹងរស់ដឹងផលតពៈហ្នឹងវាប្រកាសឡើងជាកម្មនិងផលរបស់កម្មតែប៉ុណ្ណោះវាអត់ឃើញថាជាសត្វជាបុគ្គលអីកន្លែងហ្នឹងឯងដកអាសេចក្តីខឹងក្រោធព្រោះញាតហ្នឹងកើតឡើងទទួលស្គាល់កាពិតហ្នឹងចឹងអស់ហើយណាអស់ជាតសិកៈទុកហ្នឹងគឺសំដៅលើទុកតាមផ្លូវចិត្តណាទុកតាមផ្លូវចិត្តហ្នឹងព្រោះវាអត់ដឹងហ្នឹងក៏ជាទុកដែរកង្វល់ ណ៎តូចចិត្តខ្លាចព្រួយឯនឹងសិតតែជាទុកតាមផ្លូវចិត្តដែរព្រោះវាអត់ដឹងការពិតហ្នឹងឯងនឹងប៉ុណ្ណឹងចុះទៅណាសូមអនុមោទនីឧត្តមាង